Como ven mi cachorro, miren nomás, como un niño chiquito. Él tiene como mes y medio, 2 meses, quizás 2 meses. Y pues sí, es un cachorro, es un bebé. No le he podido poner su primera vacuna, la ando consiguiendo, no hay. Y luego que sale carísimo, ni que fuera la vacuna del cáncer o el del SIDA, ¿verdad, güey? Pero pues nada, gente, miren, 2 meses, un mes y medio, 2 meses, y es un gigante animalón. Eso es mi storage.